Miren cómo amaneció hoy. El sol fabuloso. La calle está bien limpia, ya están saliendo los autos. Miren la cantidad de nieve que limpiamos con mi esposo. Nieve, más nieve, más nieve. Bueno, gracias a todos los que preguntaron por nosotros y estamos súper bien. Miren el hielito arriba. Igual no hace frío, a pesar de que nevó tanto. Bueno, muchas gracias a todos por preocuparse. Un besito.